trois étoiles, bienvenue sur la piste aux étoiles. Une étoile, deux pas, deux étoiles, trois étoiles. Le chapiteau, la piste. Au milieu de la piste, Emiliano, avec son sourire. Un sourire charmeur, naturel, avec ses moustaches qui tournicotent. Emiliano est jongleur. Emiliano, il est pratiquement né sur la piste de cirque. Son père était cracheur de feu, sa mère contorsionniste. Et depuis tout petit, il s'entraîne. Il répète ses gestes. C'est un enfant du cirque. Humble, travailleur. Et voilà, depuis quelque temps, il a la cafetière qui chauffe un peu. Et il a exigé d'être seul, sur l'affiche du cirque. On vire le nez de clown. Le directeur lui a dit quand même, le clown, c'est le summum des artistes. Il sait faire rire, chanter, faire la musique et même jongler. Tant pis, a dit Emiliano. Et il a exigé de l'éclairagiste d'avoir tous les projecteurs avec le maximum de watts. L'éclairagiste s'appelle Luna, mais ce n'est pas son vrai prénom. Elle a dit que la Lune est discrète et elle n'a pas besoin de briller fortement. Elle n'a pas besoin d'aveugler pour qu'on la remarque. Chez elle, ses parents lui disaient « Mais tu ne sais pas ce que tu veux ». Elle, tout simplement, elle aime découvrir les choses, petit à petit. Ne pas tout montrer tout de suite. Alors, contre les remarques de ses parents, eh bien, elle souriait devant eux. Et elle cachait son autre face. Alors Luna, elle a pris son sac à dos, son éventail, sa lampe torche, sa guitare, et elle a filé tout droit vers le port. Elle a embarqué par le premier bateau. Elle a traversé la mer et est arrivée dans un autre port. Elle a continué à marcher tout droit, jusqu'au désert. Il faisait chaud dans la forêt. Et dans la forêt, elle s'est fait bûcheronne. Et le soir, à la nuit tombée, elle prenait sa guitare. Elle suivait la lune. Et quand elle ne voyait plus la lune, elle suivait la grande ours. Elle disait, elle, c'est mon étoile fétiche, c'est ma Mazel Tov à moi. Et elle s'allongeait sur le dos. Elle ouvrait grand les yeux. Et elle laissait entrer en elle sa grand-mère ours, comme elle disait. Et grand-mère ours lui racontait son histoire. Elle lui racontait son histoire dans son langage. Grand-mère ours.
Elle est si belle. Elle serait une patte. Une deuxième patte. Elle s'étire, oui. Non, trop faible. Les muscles encore trop secs. Alors elle mange quelques racines pour drainer son corps. Elle sort. Elle sort de sa tanière. Majestueuse. Grande, comme une reine. Et elle se met à manger des baies, des mûres. Il n'y a pas qu'elle. Il n'y a pas qu'elle qui se réveille. Elle entend un oiseau qui appelle un autre, qui en appelle un autre, et c'est le cerf qu'on entend maintenant. Le thym revient. Et les roses éclatent. Et c'est déjà la fin de l'hiver. Et le printemps est là. Et grand-mère ours s'avance. Un chasseur l'aperçoit. Un chasseur du clan des Rouges-Gorges. Il part vite prévenir les siens. Ils reviennent. 3 chasseurs des Rouges-Gorges avec leurs arcs, avec leurs flèches. Puis 4 autres du clan des hiboux. Et grand-mère ours prend un chemin qui serpente sur la montagne. Et elle arrive tout en haut de la montagne. Et là, grand-mère ours bondit. Et les 3 chasseurs du clan des Rouges-Gorges bondissent à leur tour. Et les 4 du clan des hiboux également. Et c'est déjà la fin du printemps. Et l'été est là. Et la traque commence. Grand-mère ours cherche un endroit où se cacher. Mais elle sait que si elle attend trop, ils vont arriver. Alors, elle avance. Pas le temps de chasser, pas le temps de ramasser quelque chose. Elle ramasse des animaux morts, ramasse des baies rapidement. Elle s'affole. Elle s'affole, reprend son souffle, tombe, se redresse. Elle file. Par chance, les 4 chasseurs du clan des hiboux perdent sa trace. Et c'est déjà la fin de l'été. Et l'automne est là. Les 3 chasseurs du clan des Rouges-Gorges prennent leurs arcs et, touchés, blessés, elles traînent la patte. Grand-mère ours est acculée. Alors elle se retourne et elle charge. Elle bondit sur le premier chasseur qui se jette au sol. Alors les 2 enfants profitent, sautent sur son dos, prennent leur... Elle se retourne brusquement, projette le 2e chasseur, lui tombe dessus, un coup de griffe, 2 coups de griffe, il s'enfonce dans la neige. Mais elle s'écroule. Autour d'elle, le rouge. Et grand-mère ours meurt. Les 3 chasseurs se relèvent et ils s'approchent, mettent leurs mains sur la peau et lui disent qu'ils sont fiers. Fiers d'avoir été avec elle pendant 3 saisons. Fiers de l'avoir combattue. Et ils lui disent merci. Merci pour tout ce qu'ils ont appris durant cette chasse. Merci de les avoir épargnés. Merci de s'être laissé tuer. Ils prennent sa peau pour se couvrir. Ils découpent sa viande. Ils découpent sa viande, la cuisent. Et c'est déjà la fin de l'automne. Et l'hiver est là. Et les eaux sont éparpillées
tout autour. Et les os se touchent, ils se parlent, ils se reconnaissent. Et ils se reforment un squelette. Ils se reforment un squelette et sur ce squelette apparaît une fine peau transparente. Et cette fine peau transparente devient épaisse et apparaît dessus de la fourrure. Et on peut voir cette fourrure qui se soulève lentement. Et si on écoute, on entend un souffle qui revient. Grand-mère ours revient à la vie, là, dans sa tanière. Et bientôt le printemps reviendra. Et bientôt, elle sortira une patte, une deuxième patte. Et elle repartira sur la montagne. Un pas, une étoile, deux pas, deux étoiles, trois pas, trois étoiles. Bienvenue sur la piste aux étoiles. Étoile, deux pas, deux étoiles, Trois pas, trois étoiles. bienvenue sur la piste aux étoiles. Emiliano, il a obtenu tout ce qu'il voulait. Là, sous son chapiteau. Tous les projecteurs sur lui. Et voilà. C'est trop. Le public a chaud. Le public est aveuglé. Le public ne le voit plus. À la fin du spectacle, Emiliano s'éloigne des lumières, s'éloigne du chapiteau. Et là, il lève les yeux et il regarde la grande ours tout là-haut. Et il se rend compte qu'à côté de lui, juste là, il y a Luna qui, elle aussi, regarde la constellation tout là-haut. Tu vois les 4 étoiles en rectangle avec 3 autres qui forment une casserole. C'est ma grand-mère ours à moi, dit Emiliano. On me raconte cette histoire à chaque saison. Chaque nouvelle saison, mes parents me racontaient cette histoire. Au printemps, le ciel. Et sans se rendre compte, les 3 et 4 chasseurs qui la suivent deviennent des étoiles chasseurs. L'été, c'est la chasse, la vraie chasse. Par chance, les 4 chasseurs du clan des hiboux sont trop bas à l'horizon. À l'automne, c'est le combat. On dit que le rouge des arbres d'automne, c'est le sang de grand-mère ours. Et grand-mère ours meurt. Et durant l'hiver, les eaux glissent dans sa tanière, là-bas. Le cercle boréal, on l'appelle comme ça. C'est ça la tanière des grand-mères ours. En fait, dit Emiliano, l'histoire des grand-mères ours, c'est l'histoire de notre famille depuis toujours. Quoi qu'il arrive, quoi qu'il se passe, on sera toujours et toujours là. On recommencera à venir, à avancer. Qu'importe ce qu'il y a autour, on a allumé les lumières, on les éteindra plus jamais. Non, on les éteindra plus jamais. Luna, ça l'attriste d'entendre ça. Elle, ce qu'elle aime, c'est la discrétion. Elle aime ce qu'on ne voit pas au premier abord. Elle sait bien qu'Emiliano, il a été élevé comme ça, alors elle lui en veut pas. Mais reproduire et reproduire encore. Alors elle se dit qu'elle va lui raconter une histoire. Quand la lune était jeune, elle disait à sa mère, « Je peux sortir ?» Et sa mère lui disait, « Non, tu es trop jeune. Non, pas toute seule, non, il fait trop froid. »
Mais quand elle a eu ses 16 printemps, la mère ne pouvait plus dire non. Alors elle lui a dit « Attends. » « Mais attendre quoi, mère ?»« Ben attends, tu vas quand même pas sortir toute nue. Attends, je vais aller te chercher une robe. » Et elle a imaginé. Elle a imaginé une belle et grande robe blanche, scintillante, soyeuse, avec de chaque côté, brodé, des étoiles filantes. Avec, au bout des bras, des froufrous, comme des nuages. Et quand la mère est arrivée, avec une robe grise, avec des carreaux jaunes, elle est complètement moche, alors elle a bien été obligée de la mettre. Et elle s'est envolée. Et surtout, lui a dit sa mère, fais honneur à la famille. Vole toujours droit, droit, comme on t'a appris. Et c'est ce qu'elle a fait. Elle a volé droit. Au début, elle a eu froid. Alors, elle s'est approchée des étoiles. Les étoiles l'ont réchauffée. Elles ont parlé. Et là, elle a senti en elle une rage. Une rage qui est née là. Une rage qui est montée là. Et elle s'est mise à crier. Alors, au lieu de voler droit, comme sa mère lui disait, elle s'est mise à tourner. Et tourner. Et ainsi, pour la première fois de sa vie, elle a fait 7 tours autour de la terre. Et quand elle est revenue, elle dit, mère, j'ai les joues trop rondes, je me sens un peu ballonnée, la robe est trop grande. C'est bien difficile. Attends, alors elle a mis. Et elle s'est envolée. Elle est allée retourner voir ses amis, les étoiles. Et là, elles ont chanté. Elles ont dansé. Et chanté, dansé. Et si vous levez les yeux la nuit, vous verrez encore le rire scintiller. Et elle a fait à nouveau, 7 fois, le tour de la terre. Et quand elle est revenue, elle dit, mère, je me sens pleine là, la robe est trop serrée. Prends du fil, une aiguille et débrouille-toi toute seule. Alors, elle a pris le fil, les aiguilles, et la lune s'est mise à coudre, découdre, coudre, découdre, couper, coudre, coudre, recoudre et couper. Couper une nouvelle fois, mais elle a continué. Couper, découper, recousir. Découper, découper, recouper, décousir. Un pont, 2 ponts. Et elle a fait la robe qu'elle voulait. Et elle s'est élancée. Et elle s'est mise à chanter, à danser avec ses amis les étoiles. Elle revenait, elle repartait pendant des siècles et des siècles. Chaque fois qu'elle revenait, ou
Donc elle repartait, elle diminuait, elle grandissait, diminuait, grandissait, cousait, recousait. Et ainsi. Jusqu'au jour où elle s'est dit, mais pourquoi? Pourquoi je mets cette robe? C'est ma mère qui y tenait. Alors, elle a retiré sa robe. Elle l'a envoyée en l'air. Et elle s'est mise à voler. La première fois, elle a rougi. Mais elle était fière. Fière de montrer ses formes. Fière de montrer ses rondeurs, ses courbes. Et elle a fait ainsi. Pendant des siècles et des millénaires. Pendant des siècles de millénaires de siècles. Et maintenant, la lune est très, très, très vieille. Mais elle continue. Fière. Fière de son corps. Fière de ses rides. Fière des gerçures sur sa peau. Fière des cicatrices de la vie. Et il lui arrive encore, parfois de rougir, c'est qu'elle a gardé encore l'âme de sa jeunesse. Une étoile, deux pas, deux étoiles, trois pas, trois étoiles, bienvenue sur la piste aux étoiles. Le chapiteau. La piste. Emiliano, sous ses projecteurs. Et voilà. Toutes les lampes des projecteurs explosent, une à une, surchauffent. Le noir. Les flambeaux d'Emiliano retombent au sol, autour de lui. Alors, Luna se relève. Vite, il faut trouver la panne, vite, il faut réparer. Il faut que le spectacle continue. D'instinct, elle monte. Et elle arrive tout en haut, éclairée par le dernier flambeau qui s'éteint. Et elle se retrouve tout là-haut, sur la plus fine. Et la plus... Et, pour ne pas tomber, elle allume ses pieds, avec sa lampe de poche. Et le public pense que le spectacle continue. Alors, tout le monde la regarde. C'est comme si elle flottait dans l'air. Et avant qu'elle arrive au bout de la poutrelle, le public applaudit. Même Emiliano, de mémoire de jongleur, n'a jamais ressenti ce frisson. Alors lui aussi, d'instinct, il monte. Il se dit que peut-être en elle, il y a un feu qui brûle. Ou alors, il y a peut-être une étincelle à faire sortir d'elle. Alors il va lui raconter une histoire. Celle qu'on lui avait justement racontée. Petite étoile, elle vit dans une galaxie très lointaine. Au milieu des autres étoiles, éblouissantes, et aveuglantes même parfois. Mais ses amis à elle, c'est pas des lumières. Les amis de la petite étoile, c'est la comète au lait. Vous connaissez la comète au lait? Oui. Elle va si vite que quand elle passe vers la Voie lactée, elle s'enflamme. Et enflamme au passage la Voie lactée qui s'écrie mais complètement cinglée, celle-là. Et il y a des startups durs, une bande d'astéroïdes qui adorent la bagarre. Les voilà, elles arrivent, elles ont pris leur lance-pierre, et bim, et bam, et boum, dans l'œil de la Voie lactée. Et la Voie lactée s'écrie, mais complètement frappée, celle
quand elle est en colère. Et aujourd'hui, elle est très en colère. Et bim! Oh! Dans l'autre œil de la Voie lactée, qui s'écria, mais complètement cinglée, celle-là. Alors la petite étoile tente d'apaiser l'atmosphère de son sentiment. Elle comprend pas à quoi ça sert de briller autant. Ses amis à elle ne brillent pas, pourtant elle les aime. Alors la petite étoile, et pour leur ressembler, elle commence par enflammer sa chevelure. Ouais, une petite étincelle, ça vient, je suis sûre, je vais être aussi forte que les cométolées. Et elle a une planète de glace. Oh, la planète de glace, elle a pas peur d'être telle qu'elle est, tout le temps. Moi aujourd'hui je me sens un peu... Ouais, ok, il me manque des astuces, il me manque des mots, il me manque des petits trucs qui font que ça marche. Alors, la petite étoile, elle va revoir ses amis pour prendre modèle sur eux. Et là... Oh là là, ils sont vraiment très forts. Ouh là là, tu vas avoir du travail. Elle est partie. Elle a vu une petite planète bleue. Mais qu'est-ce que c'est, cette petite chose toute rousse? Un renard. Et le renard, il voit cette petite chose et il se dit, connais pas, mais ça irait bien dans le ventre. La petite étoile repart sur une plus haute branche. Non, reviens, regarde. Regarde le dessin que je fais avec ma queue toute touffue. Devine ce que c'est. Comme ça, regarde. Je crois qu'il est calligraphe. Tu vois pas assez? Approche-toi. Mets-toi sur la branche. Et regarde. La petite étoile se pose sur la branche. Tu vois pas? Approche-toi. Mets-toi devant moi. La petite étoile s'approche juste devant lui. Je crois que c'est une poule qui dessine. J'entends rien. Pose-toi sur ma tête. La petite étoile se pose sur la tête du renard. J'entends toujours rien. Mets-toi sur mon museau. La petite étoile se pose sur son museau. Posé sur le museau. Gob, gobi, goba. La petite étoile dans l'estomac. Mes amis. J'aurais dû dire, espèce de gros plein de soupe qui pue. Ouvre ta bouche et laisse-moi sortir. Non, ça n'a rien fait. Alors elle s'est mise à taper dur. De ci, de là, de ci, de là. Et le renard, il s'est mis à se tordre. Le renard, il s'est mis à courir tellement il avait mal. Mais il a ouvert son... Tourner. Et tourner. Et elle s'est mise à s'enflammer, la petite étoile. Et à l'intérieur de l'estomac, ça a chauffé, ça a brûlé. Fumée sortait par là, par derrière. Mais il lâche rien, le renard, il ouvre pas sa gueule. Alors lui vient l'idée de faire ce que sa nature lui dit de faire à la petite étoile. Elle se remet à briller et elle s'envole. Projecteur. Il est devenu dresseur de grands ours. Pardon. C'est pas ça la fin.
il est allé voir le clown. Il est allé voir le directeur du cirque. Il a demandé que le nez du clown revienne sur l'affiche. Et il a demandé si le clown acceptait de faire un duo. Et bien Luna, elle est devenue funambule dans le spectacle de la nouvelle Luciane. Ouais. Alors elle a pris du temps. Elle a pris du temps pour réfléchir parce qu'elle avait envie de monter une école. Une école pour apprendre à être aventurière. Ok, ça marche. Ça Un va. pas, une étoile, Deux pas, deux étoiles, trois pas, trois étoiles. Allons sur la piste aux étoiles.